Spika wa mbunge ya kaunti ya Kitui, Kevin Kinengo Katisya, nĩwaweta kana nthĩnĩ wa myei ĩtatũ yũkĩte nũkũnengane mwolooto ta spika wa kĩũthũkũmi na ũandĩkani kauntinĩ ĩĩ nĩ kana kũthĩnĩkĩa kĩtaumutĩa kya wĩananu myanyanĩ ya mawĩa kwa ekali ma Kitui na nza wa kaunti ĩĩ kwĩanana na mĩao. Kinengo, ũla evikĩte mbee wa nzama ya mbunge ya seneti ya wĩki wa masaku, CPAC, kũsũngĩa makũlyo myakanĩ ya ũthũkũmi ya silikalĩ mwakanĩ wa 2020, 2021 na 2021, 2022, nĩwathingĩlĩla nũkũkwata mbau na moko elĩ mũtalatala wa kuma kwa MCA wa Tharaka, Mũthengi Ndagara, ũla ũvanĩĩe kũthakya mbungenĩ ĩĩ kũĩkĩĩthya kana mbaĩ syonthe nini kauntinĩ ya Kitui nĩsyakwata mwolooto mũseo wa kũkwata ivalũa ta mbaĩ ila ingĩ nene kauntinĩ ya Kitui. Benjamin Mwaka nũkũtwambĩĩsya. Mbunge ĩĩ ĩvikĩte mbee wa nzama ĩĩ ya seneti ya CPAC nĩyendeka ĩthĩnĩkĩe kĩtau kya ũandĩkani. Ĩkũlyo ya mbaĩ imwe kũvathũlwa nthĩnĩ wa ĩseso ya ũandĩkani na yĩla yũkĩlilw'e nĩ seneta wa kaunti ya Kitui Enock Kĩyo Wambua yĩ na ũito mwingĩ, vala ũwetie mbaĩ nini kauntinĩ ĩĩ nĩsyaĩle ũkũnywa myanyanĩ ya ũthũkũmi nthĩnĩ wa mbunge ya kaunti. Personally, we want to find out how many members of staff in the County Assembly of Kitui come from Tharaka Ward. Members of staff, not the elected MCA. Chair, I say that because we have a very unique situation in our county where we have an entire ward that is inhabited by people of Tharaka extraction. They have an entire sub-county. They are not accepted from his county because they don't belong to his county, Tharaka Nithi. They belong to Kitui County. But in a lot of cases, they are also marginalized from our county. So they are left to hang there in the middle, and they suffer a lot. MCA wa ward ya Tharaka Mũthengi Ndagara eweta ekali ma ward yake kũkwata myanya ya wĩa mbungenĩ ya kaunti ya Kitui nĩ thĩna mũno, na yu eweta nũseũvĩtye mũtalatala wa kũthĩnĩkĩa thĩna ũno. Since inception of devolution, my community, which is Tharaka community, in the entire assembly for those years, has no any person who has been employed from that. And my people always apply whenever they advertise. You realize that many of the people who are employed come from those regions where people in power are. And therefore, it is quite disheartening that ward has no single person who has been employed. Out of 85, there's no any Tharaka person from Tharaka ward who has been employed. And as an MCA, maybe I'm bringing a bill in the assembly to try to address some of these issues. Nzama ĩĩ nĩyenda spika wa mbunge ya kaunti ya Kitui Kevin Katisya Kinengo nthĩnĩ wa myei ĩtatũ yũkĩte athĩnĩkĩe thĩna ũũ wa ũandĩkani kwĩsĩla mwolooto wa spika na mĩao mĩlũmu kũĩkĩĩthya mbaĩ syonthe Kitui na nza wa kaunti ĩĩ nĩsyakwata myanya ya ũthũkũmi ĩla yaumĩla nthĩnĩ wa mbunge ya kaunti. We hope that something good will come out of Kitui through that legislation. Yeah. Speaker, you still have a responsibility to do policy. The MCAs have got the responsibility of doing legislation. I don't think you need more than one quarter on this, Mr. Speaker. We must give you that challenge because we believe that you are up to the task. Chair, we accept the challenge and we shall do our best in 3 months to make sure that at least we have a draft policy. On the other issue of Honorable Muthengi Ndagara, I want to confirm that the reason why we tag along our Assembly PAC Committee is because we like being transparent and want to involve them in everything that we do. And yes, I want to confirm before this committee that I will support him as he comes up with that legislation, because he is actually very passionate about that, because his community is affected. But one of these assemblies and one of these executive should be told to bring boxes of those applications here. If they claim that the local non-dominant community never applies, we need to understand the root cause of the problem. Maybe it is an unknown rule in these counties that this county belongs to Bukusus, or this one belongs to Kambas. Even if you apply, you're wasting your time. Ĩndĩ ũndũ wĩ o vo, nzama ya mbunge ya kaunti ya Kitui ya wĩki wa masavu nĩyendeka ĩthĩnĩkĩe kwa mĩtũkĩ na yĩikela wĩthĩanu wa livoti sya mwĩki wa masavu, no kana kũĩkĩĩthya makũlyo onthe ala mokĩlĩtw'e na mokĩte mbee wa Senate nĩmakunĩkĩlwa kũũya ĩtheo nthĩnĩ wa ũthũkũmi wa mbunge ya kaunti. We've not had an opportunity to consider reports, and we've been given the opportunity last 2 weeks, and we've now sent summon letters for 2018, 2019. We assure you that you follow up on the matters that you've committed to this committee. We'll follow the matters that have been raised by you as a chairman. Also, we as a committee will look into the matters that have not been addressed, and next time we'll be coming here, Chair, we'll be having something to say on what you've told us to do. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka.